Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil fatahil alim alladzi arsyada man istafahu min ibadihi litta'allumi wa ta'lim wa ja'ala al-ilma sababan najati wal fawzi bizulfa 'indal malikil azim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu hadiyan ila siratal mustaqim wa ala alihi washabihi al-faizin min suhbatihi wa tiba'ihi bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Alhamdulillah, di malam hari ini kita bisa kembali melanjutkan pengajian kita bersama kitab Nailur Raja Syarah Safinatin Najah. Di qala al-musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumihi wa bikum fid dharain amin. Wa ba'da salati faslun sakatatus salati sittun baina takbiratil ihram wa du'ail iftitah wa baina du'ail iftitah wa ta'awudz wa baina al-fatihati wa ta'awudz wa baina akhiril fatihati wa amin wa baina amin wa surah wa baina surati wa ruku'. Selanjutnya pembahasan musannif di kitab kita Safinatun Najah nih dicarahkan oleh kitab Nailur Raja. Faslun sakatatus sholati sittun. Diam atau begana waktu sembahyang itu ada 6 tempat. Ini adalah bahasan lanjutan setelah kita kemarin membahas tentang waktu-waktu yang tuhramu fihi as-shalah, waktu-waktu yang diharamkan untuk mengerjakan sholat sunnah dengan kriteria tertentu. Nah, itu sudah habis tentang sholat yang atau waktu-waktu yang diharamkan untuk sholat sunnah. Nah, ini pembahasan baru masih seputar sholat, yaitu sakatatus sholati sittun. Begana atau berstop waktu sembahyang itu ada 6 tempat. Stop setumat, nah itu sakatat. Yang pertama adalah baina takbiratil ihrami wa du'ail iftitah. Di antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Takbiratul ihram itu hukumnya rukun. Mengucapkan Allahu Akbar itu takbiratul ihram. Maka takbir ya. Cuma di awal sembahyang itu istilahnya itu takbiratul ihram. Allahu Akbar. Allah, ucapannya itu adalah rukun. Itu takbiratul ihram. Maka itu rukun. Mengangkat tangan hukumnya sunnah. Allahu Akbar. Nah, baina takbiratul ihram wa du'ail iftitah. Setelah takbiratul ihram dengan membaca doa iftitah itu harus ada jeda. Jadi tata cara sholat ini diatur sampai jedanya tuh, nah diatur juga. Apabila jeda pertama sesudah takbiratul ihram sebelum membaca doa iftitah. Allahu Akbar. Bagaimana sumat lo? Allahu berkabir alhamdulillah. Nah, ada yang Allahu Akbar, Allahu berkabir alhamdulillah. Nah, ada jedanya. Berjeda setumat aja. Itu yang pertama antara takbiratul ihram dan doa iftitah. Jadi Allahu Akbar. Dikira seinakan nanya Allahu berkabir alhamdulillah Rasulullah. Itu yang pertama. Antara takbiratul ihram dengan doa iftitah. Doa iftitah ini hukumnya sunnah. Bilanya kelajuan tuh ya bisa nih. Sakat itu diam lah artinya, bisa kada sampet. Itu yang pertama. Lalu yang kedua wa baina du'ail iftitahi wa ta'awudzi. Antara doa iftitah dengan membaca ta'awudz, a'udzubillah. Wa ma ana minal muslimin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nah, untuk membaca iftitah lalu membaca ta'awudz, ada jeda sedikit setumat ya. Ta'awudz apa hukumnya?
sunnah juga. Iftitah sunnah, tuntung iftitah, jeda setumat, ta'awudz ulang. Ta'awudz hukumnya sunnah. Tuntung ta'awudz apalagi wa bainal Fatihati wa ta'awudz. Jadi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Stop lu tumat. Ini kita kayak mengaji lah. Mengaji itu kan sambung recak. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'an. Itu kan kayak bersambung aja. Cuma kalau nya dalam sembahyang antara ta'awudz lawan bismillah gasan al-Fatihah itu diberi jeda. Jangan langsung berarti. Wa ma ana minal muslimin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ada yang A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ada sekalinya ada saktat begana satu mat aja. Kadang lawas ada berpisah dikit. Wa bainal Fatihah wa ta'awudz. Itu berapa dah? 1 antara takbiratul ihram lawan doa iftitah. 2 antara doa iftitah lawan membaca ta'awudz. 3 antara membaca ta'awudz lawan membaca al-Fatihah. 4 wa baina akhiril Fatihati wa amin. Nah, ini bahan lu bisa kalian juga nih. Antara akhir al-Fatihah lawan amin. Waladdallin. Amin. Nah, ada jeda sedikit. Ada. Waladdallin. Amin langsung. Berjeda sedikit ya. Wa baina akhiril Fatihati wa amin. Setelah selesai membaca al-Fatihah dan membaca amin, ada saktat, ada jeda sedikit. Apalagi wa baina amin was surah. Sesudah membaca amin dan membaca surah. Nah, ishtamala hadzal faslu ala bayani anna as-sakatati allati yusannu lil musalli ayasquta fi sholati sittun. Jadi ini adalah tempat-tempat di mana disunahkan untuk berjeda. Disunahkan untuk berjeda. Sunah sembahyang nih, berjeda. Nah, wa kulluha biqadri subhanallah. Jadi ukuran stopnya tuh membaca subhanallah. Modelnya kayak ini nah. Misalnya iftitah lawan ta'awudz. Wa ma ana minal muslimin. Subhanallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, tapi subhanallah kada dibaca, Bang. Cuma kira-kira membaca. Kada juga subhanallahnya kayak ini, Bang. Subhanallah. Makanya subhanallah standar lah kan. Kira-kira subhanallah nih kira-kira lah tuh kada sampai juga Bang sedetik pas. Bisa kurang dikit. Amun koma-koma. Amunnya yang santai aja mamanya lebih sedetik subhanallah. Kurang lebih gitu. Amun di nyemanakan tuh ya sedetik lah. Kira-kira. Bisa juga kurang pada sedetik atau lebih bisa juga. Cuma kurang lebihnya subhanallah namanya kok. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kalau dikira-kira. Nah lah, kecuali jadi jedanya tadi lah takbiratul ihram lawan iftitah. Iftitah ke ta'awudz. Ta'awudz ke al-Fatihah. Al-Fatihah ke membaca amin. Lalu amin membaca surah. Lawan yang terakhir ke-6 tuntung membaca surah lawan rukuk. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Nah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Nah, itu tarawih rajuan. Tapi di antara yang 6 ini illa allati baina amin wa surah. Nah, antara membaca amin lawan membaca surah. Kenapa gerang? Fayundabu lil imami fil jahriyah
ayyutawwilaha biqadril Fatihah. Disunahkan gasan imam waktu sembahyang jahriyah maghrib isya subuh itu sembahyang jahriyah ayyutawwilaha melawasi biqadril Fatihah kawa membaca al-Fatihah. Ini antara amin lawan membaca surah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Nah, ini dilawasi Mbah Amin nih. Nah, kira-kira baca Al-Fatihah. Nah, lawas toh. Berarti lawas aturannya. Nah, ini bisa diingat Bang. Wa makna sukuti fiha adamul jahr. Wa illa fala yutlabu as-sukutu haqiqatan fi shalah. Wa kullu hadhihi saqtat latifah biqadri subhanallah illa allati baina amin wa surah. Fa hiya fi haqqil imam fil jahriyah biqadri ma yaqra'u al-ma'mum al-Fatihata bi'tibaril wasatil mu'tadil. Wa yusannu lil imam ay yashtaghila fiha bi qira'atin aw du'ain sirran wal qira'atu aula. Wa yusannu, nah ini bilanya kita rancak mendengar tapi bacaannya di mana gerang jar. Rancak kita ibadah atau apa macam-macam tuh bahan bacaannya kada tahu nakannya. Nah ini ada tulisannya. Jadi kan kayak ini kesan imam Bang khusus. Jadi antara amin lawan membaca surah itu disunahkan begananya itu sekadar membaca Al-Fatihah supaya makmum itu sempat membaca Al-Fatihah. Karena dalam mazhab Syafi'i lah Al-Fatihah itu la Fatihata la sholata liman la Fatihatalah. Tidak sah sembahyang nang kada membaca Al-Fatihah. Jadi dalam mazhab Syafi'i wajib membaca Al-Fatihah terus baik imam maupun makmum sembahyang jahriyah yang nyaring atau begamat. Itu dalam mazhab Syafi'i. Setiap rakaat wajib membaca Al-Fatihah. Di mazhab lain ada yang berpendapat bila sembahyang jahriyah kada wajib membaca Al-Fatihah gasan makmum. Itu beda nak. Masjid kaum tuha lawan nang kada masjid kaum tuha. Nah kata. Bila sembahyang maghrib masjid kaum tuha kedengaran pina bedaro membaca Al-Fatihah karena memang hukumnya dalam mazhab Syafi'i. Kebetulan masjid kaum tuha kita mazhab Syafi'i rata-rata itu wajib membaca Al-Fatihah dalam sembahyang. Cuma di mazhab lain itu ada yang berpendapat kada wajib. Jadi sembahyang maghrib tuh nang mbah waladdallin amin. Sunyinya dasar kada membaca, cukup imam aja membaca. Nah, ada nang itu. Jadi imam disunahkan memberikan jeda antara amin lawan membaca surah. Jedanya apa? Sekadar membaca Al-Fatihah. Gasan imam Bang apa? Wa yusannu lil imami ayyashtaghila fiha biqiraatin aw du'ain sirran. Jadi antara yang kosong sambil menghadangi tadi imam began aja kah? Kada disunahkan juga bacaan, entah membaca Al-Qur'an atau membaca doa. Nah, wa yusannu ayyaqulal musalli bainal Fatihah wa amin. Nah ini jalan tadi. Disunahkan, ini bacanya lah bagi orang yang sembahyang antara membaca Al-Fatihah lawan membaca amin, Rabbighfirli. Itu pasnya itu apa? Sesudah waladdallin. Jadi waladdallin Rabbighfirli amin. Nah itu disunahkan membaca. Kada juga nyaring santai aja. Pon. Kada ada masalah Bang sebujurannya. Cuma kain bacaan doa, bacaan sembahyang itu lah. Bagusnya itu adalah pendek tapi pas daripada dipanjangi cuma begasakan. Nah itu. Rabbighfirli wa liwalidayya. Kada apa-apa lah, kada apa-apa ya. Tapi sini yang ada tulisannya,
Rabbil firli. Nalah bunyinya nalah lil khabaril hasan, ini hadis hasan, annahu sallallahu alaihi wasallam qala aqba ad-dhalin rabbil firli. Jadi amun nabi itu membaca doanya rabbil firli aja. Fa in zada wali walidayya wali jami'il muslimin lam yadurra. Amun ditambahi pang wali walidayya bahkan wali jami'il muslimin gasan seberatan umat muslim kayak apa? Lam yadurra, kada apa-apa. Nah. Jadi inya mengumpati nabi ini ada keunikan tersendiri. Mengumpati nabi itu kayak pas harus pas sama kayak ini. Bilanya yang sama kayak nabi Robi Firli aja tuh pas lawan nabi. Amun dilabihi bang ada apa-apa lah, ada apa-apa. Cuma kada pas lawan nabi. Nah, kada pas itu artinya kada kayak nabi benar. Karenanya kayak ini kayak ada pahala plus bilanya mengumpati nabi benar. Nah itu. Jadi udah aja kayak apa tadi Jar, kada apa-apa. Silakan aja. Apa yang nyaman. Kada bacaan bang Jar, kada apa-apa juga, kada apa-apa. Karena ini hukumnya adalah sunnah. Bahkan kada berjeda. Waladhdallin amin langsung jadinya. Kayak apa sahajalah sembahyangnya, sahja sembahyangnya. Karena apa? Karena membaca amin itu hukumnya sunat. Jadi surah Al-Fatihah itu sampai waladhdallin ya. Aneh bang, orang kada ba amin tuh. Cuma sahaja. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillah. Kada doa amin. Sahlah sebenarnya Jar, sah aja. Karena amin itu sebujuran sunnah. Kada wajib. Lain rukun juga. Itu sunnah hukumnya. Ini karena kita rancak mendengar, memang kayak itu harus dilajari di mana-mana ya juga, lalu merasa kayak wajib, padahal kada itu sunnah. Ini tepakainya gesan apa gerang? Ini tepakainya bilanya ada kayak waktunya mepet kah atau apakah. Nah, tertinggal nih. Tepak saya tertinggal. Nah, tapi sebenarnya tahu kita hukumnya sunnah. Berarti kalau kita urutkan lagi dari awal nih sebelum sembahyang, talafuz biniyat dulu. Talafuz biniyat itu menurut ulama hukumnya sunnah. Usolli fardal maghribi salasa rakaatil mustaqbilal qiblati adan ma'muman lillahi ta'ala. Itulah talafuz biniyat ngarannya hukumnya sunnah. Allahu akbar. Nah, waktu takbir Allahu akbar di situ ada 3 pekerjaan. Jadi kayak 3 in 1. Apa-apa? Pertama Allahu akbar, ucapan Allahu akbarnya itu hukumnya rukun. Lalu mengangkat tangan mengangkat tangan ini hukumnya sunnah. Lalu di dalam hati rukun qalbi ngarannya, di dalam hati berniat Allah sahaja aku sembahyang fardu maghrib 3 rakaat mengikuti imam. Kepanjangan sahaja aku sembahyang fardu maghrib mengikuti imam. Nah itu paling handap dah. Jedas tumat sunnah. Kira-kira subhanallah tadi. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila. Sampai habis iftitah itu hukumnya sunnah. Wa ma ana minal muslimin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, kira-kira jedanya tuh. Ini hukumnya sunnah tapi penting. Nah, kenapa Jar? Karena Nabi nang itu. Jar Nabi kan sallu kama raaitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Kita kan melihat Nabi kayak apa bang? Dari guru kita dari guru kita dari guru kita. Nah, sampai ke Rasulullah SAW. Nabi kayak apa sembahyangnya? Nabi sembahyangnya ada saktahnya berjeda. Nabi waktu sembahyang imbah waladhdallin membaca rabbighfirli. Nah,
kita mengumpati Nabi. Jadi banyaklah momen kesempatan kita mengumpati Nabi itu banyak. Yang nyata pas sembahyang dulu. Jadilah kainan. Itu jar sembahyang kada mengumpati sunnah Nabi, ini berat benar tuh. Mana depannya itu kenapa gerang jar? Karena sunnah Nabi ini banyak. Kada kehitungan. Sunnah Nabi itu nah banyak. Sunnah Nabi itu secara umum apa nang digawi Nabi. Nabi ketujuh baju putih. Ada orang ketujuh baju putih. Barang aja baju putihnya tuh baju telok belanga, baju kaos biasa, kemeja. Cuma ketujuh baju putih. Kenapa? Nabi jar ketujuh baju putih. Itu sunnah dah. Pokok warna aja. Apalagi Nabi ketujuh tayamun, menganan. Pakai baju kanan, makan tangan kanan, masang sandal tangan kanan, masang sepatu tangan sebelah kanan, pokoknya sebelah kanan. Ketujuh menganan, sunnah Nabi lah. Iya sunnah Nabi juga. Apalagi dalam sembahyang. Ya cuma dalam sembahyang ini selain sunnah Nabi, ulama itu merumuskan ada yang ini rukun, ada ini hukumnya sunnah hayat, ada ini sunnah abad. Itu harus dijelaskan. Jadi ada buku orang atau buku orang sifat sholat Nabi, nah pokoknya ya tuh. Isinya apa? Isinya adalah riwayat-riwayat kayak apa Nabi sembahyang. Nah, berarti amun selain dari buku itu kada sesuai Nabi lah, kada kayak itu. Hai, kenapa bisa jar? Karena para ulama ini masing-masing diisi ambilan dalil. Jadi hadis Nabi ini nalah tentang sembahyang ini banyak benar. Contoh bacaan iftitah. Kita kan rancak Allah Akbar kabira walhamdulillah katsira itu aja. Padahal doa iftitah Nabi ini kada sebuting, beberapa buting. Riwayatnya tuh ada berataan. Selain itu misalnya yang Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina masyriq wal maghrib. Allahumma naqqini minal khataaya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Itu sebuting. Ada lagi yang lain banyak. Jadi kada kawa mengklaim ini pas benar lawan Nabi. Kenapa gerang? Karena ulama bahari itu seberataan berusaha merumuskan mengumpulkan hadis-hadis supaya paling mirip lawan Nabi. Seberatan usaha sama. Faktanya bisa belain yang sidin ini semaksimal mungkin dapatnya nangka ini, nang sidin ini semaksimal mungkin dapatnya nangka itu. Bisa aja belainan nangka itu. Yang penting apa? Yang penting dalilnya jelas. Hadisnya ada, kita tahu ambilannya. Nah itu. Ini apa gerang tentang apa? Tentang tadi waladhdallin. Rabbighfirli. Amin. Nah, supaya tahu bacaannya. Ada nang umpatan. Di masjid orang bina Rabbighfirli umpatan juga kan. Kada tahu adanya ini apa gitu. Ya, kada pasti salah, Bang. Kada mesti salah, bujur aja gitu. Kada ada masalah. Cuma penting kita belajar tuh supaya tahu sebujurannya tuh nang apa. Bolehlah diganti doa yang lain. Sebenarnya kada masalah, Bang. Asal jangan pakai bahasa Indonesia. Bolehlah bahasa Indonesia asal belum sembahyang. Orang di masjid takbir Allahu Akbar. Dulu ada kawan itu di pondok. Imamnya takbirnya Allahu Akbar. Di musola kami itu orangnya sekitar dulu tuh 900-an. Di musola tuh nah, 900-an orangnya banyak. Soalnya ada kawan nih orang takbirnya Allahu Akbar. Kada takbir lagi nya. Imam nih membaca Al-Fatihah iftitah. Lalu membaca Al-Fatihah kada takbir juga lagi. Dan takbir dah. Karena di pondok itu bilanya masbuk disangsi. Masbuk disangsi gitu. Apa nih? Ihdinas siratal mustaqim. Kada takbir juga lagi nya. Gana masih. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sakanya berdoanya, nyaring-nyaringnya di musola tuh. Mudahan aku sugihnya. Sama salaan amin. Makalnya. Kan kada mungkin inya berdoa untuk diri sendiri diaminakan orang nang ratusan. Itu kada mungkin. Rugi orang mengaminakan.
Nanti di luar sholatnya. Di luar sholatnya boleh lah nah kayak itu. Lain boleh sholat doang. Makal loh. Gitu. Nah, itu anak cobain di Masjidil Haram orang Imam Sudais ghairil maghdubi alaihim itu sedunia mendoakan mudahan jadi bus-bus para misalnya. Amin. Nah, sedunia Anda mengaminakan. Kayak apa itu Jar? Iya kan ada masalah, Bang. Gitu. Karena ini bilanya kita orang banyak kan berdoa untuk orang banyak. Kada mungkin kesen sorangan. Nah, ini ketahuan benar tukang baca doa, nang kada belajar bahasa Arab, tuh ketahuan benar baca doa luput di mana gerang? Misalnya Rabbighfirli itu gesen sorangan. Rabbi ighfirli, ya Allah ampuni li ulun. Nah, tapi bilanya banyak apa? Rabbighfir lana. Banyak toh. Rabbighfirli wali walidayya, kedua orang tuaku itu gasan sorangan. Amun banyak wali walidina, gasan kuitan kami. Nah belain. Nah itu ini kenapa jadi pentingnya tahu bahasa Arab itu supaya ada salah-salah juga lah. Sedikit lagi nah itu tadi saktat. Jadi di antara semua saktat, istilahnya saktah tadi berdiam tadi sebuting yang terpanjang, yaitu antara membaca amin lawan membaca surah. Nah itu dipanjangi labdallin amin. Nah itu dipanjangi. Ini memang khusus di mazhab Syafi'i. Karena apa? Karena kawa gesan membaca Al-Fatihah, gesan makmum. Ini dasar belain. Nah itu habis masalah saktat itu habis dah. Bab hanyar faslun al arkanul lati talzamu fiha tuma'ninatu arba'atun ar-ruku'u wal i'tidalu was sujudu wal julusu baina sajdatain. Nah yang selanjutnya adalah rukun-rukun yang wajib tumakninah. Jadi di antara rukun sembahyang ada beberapa macam yang wajib tumakninah. Apa itu? Arba'atun, ada 4. Yang pertama rukun. Jadi rukun itu wajib tumakninah. Wajib. Apalagi i'tidal wajib tumakninah. Apalagi sujud wajib tumakninah. Apalagi wal julusu baina sajdatain, duduk antara dua sujud. Nah 4 macam ini aja yang wajib tumakninah. Selain yang 4 ini kada wajib tumakninah. Apa gerang nang kada wajib tumakninah? Berdiri bagi yang mampu. Nah ada disuruh toh. Berarti kada tumakninah lah. Ya kan ini pasti membaca Al-Fatihah juga. Amun membaca Al-Fatihah kada mungkin kada tumakninah pasti dah. Apa caranya lah, Wak? Duduk tahiyat awal bang wajiblah tumakninah. Amun inya bacaan bujur pasti dah. Jadi kada perlu. Tahiyat akhir ya juga kada perlu. Amun inya membacanya bujur-bujur kada ada kisah tumakninah. Ini yang biasa-biasa saja. Jadi rukuk itu wajib tumakninah. Bacaannya bang sunat. Bacaannya sunat. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi subhana. Nah, itu sunat. I'tidal bang. I'tidal itu rukun dan wajib tumakninah. Bacaannya bang sunnah juga. Orang sakit gigi maka sariawan pulang. Nah, bacaan ini pinang alih benar. Itu kayak apa jar bacaan? Nang rukun-rukunnya aja. Al-Fatihah, tasyahud akhir, salawat ke Nabi, nah itu ya. Nah rukun-rukun lainnya sak mangan lagi karena bawap nah. Gigi sebelah menyubalah maka sariawan pulang. Bacaan tong alih benar. Kayak apa? Yang rukun-rukunnya aja. Al-Fatihah aja dibaca. Bismillah. Baru diam gitu. Untung ada bergerak. Kayak apa itu jar sah lah sembahyangnya. Amun satu sah aja bang itu. Cuma pahalanya kurang. Cuma yang jelas rukuk, i'tidal, sujud lawan duduk antara dua sujud yang terpenting tumakninah.
Ini tarawih itu kayak itu standarnya tuh yang pas benar. Yang penting itunya tumakninah. Perpindahannya Bang kalajuan kayak apa? Kada mempengaruhi. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Kenapa Pak? Yang penting rukunya itu maninah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ala jujur imamnya. Kada apa-apa tuh. Karena yang jadi ukuran itu adalah rukuknya. Biar galai, tapi kada tumakninah. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Ya Allah liman hamidah. Allah. Pina lambat membaca tapi kada tumakninah. Sah lah, kada sah. Jadi perpindahannya itu kada masalah. Yang penting waktu rukuknya. Biar kayak robotnya. Allahu Akbar. Allah Akbar. Ini Allah namanya. Allah. Tapi tumakninah ada apa-apa tuh. Kada mempengaruhi. Nah itu 4 macam. Nah, apa itu tumakninah? At-tumakninah tuh ini ukurannya lah. Yang di TV itu tarawih 7 menit. Itu kenapa luput? Karena kayak ini. At-tumakninatu hiya sukunun ba'da harakah. Yang ngaran tumakninah itu adalah begana imbah begarak. Itu definisinya, maksudnya tuh nah. Tumakninah itu begana imbah begarak. Kan begarak berdiri. Nah, stop stumat. Nah, tumakninah itu ngarannya secara bahasa. Ini berdiri, kan berturun. Tumakninah nih, begana sumat nih. Bihaitsu yastaqirru kullu udwin mahallahu. Nah, yang ngaran tumakninah itu adalah begana imbah begarak. Ukurannya yastaqir itu tegana setiap anggota tubuh. Bahasa nyamannya ada begana setumat. Begana setumat. Biqadri subhanallah, sekadar membaca subhanallah. Subhanallah. Jadi amun orang nang kada bebacaan itu entah ruku' i'tidal sujud antara dua sujud kada bebacaan. Ukuran tumakninahnya Bang kayak apa? Sekadar membaca subhanallah. Misalnya nih karena waktu mepet kayak apa yang dibaca? Paling kadang membaca subhanallah. Karena pertama itu bacaan tasbih jua, lalu yang kedua itu ukuran minimal tumakninah. Waktu bakal habis dah. Allahu Akbar. Subhanallah. Sami Allah liman hamidah. Ini kan subhanallah Pak. Sami Allah liman hamidah. Begana satu mat. Sami Allah liman hamidah. Nah, hanya ada yang ya Allah liman hamidah Allah. Nah, itu kan disampat sukun. Sami Allah liman hamidah. Begana sumat sedetik. Ya Allah, ada juang sedetik pas lah. Ya Allah liman hamidah. Nah, ada begana ada yang ya Allah liman hamidah Allah. Nah, kan sampat tuh. Kelajuan. Yang bahaya nih sembahyang Jumat. Imamnya kelajuan. Masalah tuh. Nah, ada imam sembahyang Jumat tuh kelajuan. Kenapa jar masalahnya? Masalahnya adalah bila imam kalajuan lalu makmum timbul kada teimbai lawan imam, atau bahasa lain makmum ini tapi sah daripada imam, maka sembahyang Jumatnya jadi bermasalah. Karena sembahyang Jumat itu wajib berjamaah minimal berapa? 40. Amunnya imamnya kalajuan benar, nah makmumnya ngalih. Itu tadi tumakninah nafas bis. Lalu faslun asbabu sujudis sahwi arba'atun. Yang selanjutnya adalah tentang sujud sahwi. Sujud sahwi itu ada 4 macam. Apa-apa haja syaratnya kayak apa sujud sahwi ini insyaallah di pertemuan berikutnya. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.